So, throughout the project implementation, cooperation with our suppliers, rakentamisen, koostöö omaa partnerita ja tarjoajatega, on võtmetähtsusega olnud, see kõik on olnud võtmetähtsusega, et projekt rakendatakse õigesti. Nüüd aga Kristjan Piirsalu, kes on RB Rail AS-i lepingustrateegia direktor, on teie eeskoja. Ja tema on siis vaadanud, mis on kõige paremad variandid edasi liikumiseks. Kristjan, palun. Aitäh selle siis juhatuse eest. Tundub, et me oleme isegi ajaga vastuse ette jõudnud. Mis on selline huvitav näide projekti kiirendusest, tõelisest efektiivsusest ja täpsusest. Tere päevast, lugupeetud daamid ja härrad. On rõõm teie esin taas olla. Räägin teile veidi, kuidas valmistuda suureulatuslikeks töödeks. Iga suure projektiga kaasneb ka teatav keerukus, isugune ajaline raamistik ja suured kulud. Ja need kõik aspektid on märkimisväärse suurusega. Seetõttu tuleks kindlaks teha, et meil on kõige parem lähenemine, et me suudame õppida käigu pealt, me suudame kohaneda ja vastu võtta parimaid otsuseid. Nagu olete juba täna presentatsioonide näinud, oleme etappis, kus me hakkame siis projekteerimisega valmis saama ja liikuma siis suuremahulise ehituse poole. Nüüd olekski hea aeg vaadata, mis otsuseid võeti vastu, enne kui me hakkasime 2017-2018 aastal projekteerimisalaseid hankeid tegema. Vaatame, kuidas otsuseid tehti, kuidas neid rakendati, mis läks hästi ja mida tuleks parandada. Vaateldes saadud õppetunde, mõtleme ka sellele, et mis on meie projekti nõuded, mida ootavad sidusrühmad, kuidas väljastatakse rahastus, mis alustel. Ja meil on ka erinevad võimalike parandusi, mida saame ellu võia. Kuid seda kõike saame me rakendada ainult siis, kui meil on ka partnerid, teenusepakkujad, lepinguosalised, kõik, kes meid ka siin konverentsil jälgivad. Nii et me peame mõistma, mis on turusuutlikkus, mis lahendused on saadaval, millised lähenemised on vastu võetavad, millised lähenemised on edukad. Meil on võimalikud viisid, kui tuleks vaadata ka nende tulemuslikust. Ja meie ka õpime läheb kogu selle projekti vältel. Ning täpselt samamoodi õpib ja kasvab ka turg. Et meie tahame teada saada, kuidas õpib ja kasvab turg, millised on turuosaliste ettepanekud, mis on turuosaliste probleemid, kuidas kõige paremini saaksime edasi liikuda ja kuidas me saaksime edasi minna lahendustega. Vaateldes keskkonda, milles me olime mõned aastat tagasi, kui me tegime otsused, siis vahepeal oleme rindapistnud mitmete väljakutsetega. Kõige suuremad väljakutsed olid täiesti ootamatud ja juhtusid väga kiiresti. Esiteks loomulikult COVID-i kriis. Üle kogu maailma oli väga suur kriis, mis muutis väga palju tarneahelaid, seda, kuidas ettevõtted toimivad, kuidas inimesed töötavad, kuidas inimesed ja ettevõtted mõtlevad. Sellele järgnes Venemaa agressioon Ukraina suhtes,
väga õnnetu sündmus. Ja see tekitas meile ka erinevaid takistusi seoses infrastruktuuri projektide elluviimisega, seoses näiteks sanktsioonidega ja nii edasi. Sellele järgnes energiakriis ja väga suur inflatsioon. See tähendab seda, et lepingud, mis olid allkirjastatud enne neid sündmusi, olid loodud arvestades täiesti teistsuguseid keskkondi. Järsku pidime rinda pistma asjaoludega, mida keegi ei oleks osanud ette näha. Riigihangete organisatsioonide jaoks tähendas see täiesti uusi väljakutseid, täiesti teistsuguseid. Ja nagu ikka teame, siis riigihanke sektor on olnud üsnagi jäik selles, et kuidas kohaneda või kuidas muuta asju ja kuidas väljakutsetega toime tulla. The market stabilize ja nagu nägime, siis on turg stabiliseerunud, energiahinnad, toiduhinnad hakkasid stabiliseeruma ja siis tabas meid järgmine kriis välis. See on kaasa toonud jällegi energiahindade volatiivsuse. Nii et praeguseks elame me täiesti teistsuguses maailmas, kui oli seda meie maailm mõni aasta tagasi. Ja eks ikka on mingisuguseid tõuse ja langusi, kui üldiselt järgneb sellele stabiilsus. Kuigi praegu on näha teatavad stabiilsust, ei saa me enam sellele lootma jääda. Me ei tea, kas see stabiilsus, mis praegu on, et kas see ka jääb püsima või muutuvad asjad uuesti. Nii et me ei saa sellele loota, sellele stabiilsusele, mis tähendab, et me peame lähenema asjadele hoopis teisti. Öeldakse, et on hea, kui suudetakse kohaneda oludega, leida lahendusi probleemidele, riskidele. Leida uued tarnijad, kui näiteks mõned tarnijad alt ära hüppavad. Ning see kõik tähendab ka, et tuleb teha tihedat koostööd. Ning see kõik tähendab seda, et me peame hakkama mõtlema teistmoodi. Peame olema turule lähedal, peame nendega nii-öelda sünkroonis hingama, kui nad projekte elluvivad. Ka see, mida on täna siin kuuldud, võib-olla erines juba sellest, mida te arvasite, et tuleb. See on kõik seotud. Rääkides turust, kuuleme me ka, et on vaja, et me oleksime rohkem aktiivselt, tegutseksime probleemide lahendamisega ja oleksime turule lähedal. Nüüd aga makromajanduslik ülevaade. Tuleb siis tarnijatega koostud teha kõike, kuid võiks vaadata turgu ka laiemalt kui ainult tarnijad ja partnerid. Vaadata siis kogu seda keskkonda, milles see projekt on. Siis viimastel aastatel on materjalide hinnad olnud väga kõikuvad. Üle kogu turu. Energiahinnad on väga palju kõikunud. Ja sisendkulud on kõrged üle kogu turu. Muutujate hulk on juba väga palju muutunud. On olnud aegu, kus ühe materjali hind kõikus või mingi tarnega oli probleeme, kuid nüüd on sellist asja näha palju laiemalt. See tähendab seda, et ehitustööstus ei toimi enam nii nagu varasemalt. Ehituse keskkond on väga palju muutunud. Vaadeldes aga mikromajandusliku vaadet,
ja mõeldes, mis on Rail Balticu turg ja kuidas kõik eri tegurid Rail Balticat ja meie turgu mõjutavad, siis lihtsalt sellele, et saame tagasi võtama partneritel, tegeleme hangetega, mis on veel meie jaoks olulised tööriistad, et juhtida meie koostööd meie partneritega. Ja nii me saame paika, kuidas erinevad tegurid mõjutavad projekti edukuse määra ja mida tuleks arvata. Ma tahaksin tänada kõiki tarnijaid, kes on meiega juba ja rääkinud ja on andnud meile väga palju olulist sisendit. See on meie jaoks väga väärtuslik ja ma loodan, et see jätkub. Lepingute nii-öelda akendamine või kokkuleppimine on väga oluline. Seda räägiti ka täna veidi varem. Ning need lepingud ülesehitus on muutunud väga palju. Ja just see tõttu räägime väga palju tarni ja kui vaatame nõudeid, vaatame, jälgime turgu ning otsustame, võtame vastu otsuseid näiteks viia ellu mingid muutusi, kui vaja. Või vahel saame näiteks infot, et meie lähemine on õige ja jääme selle juurde. Hinna indekseerimine. See on kindel vajalik tööriist projektide puhul, mis on pikemad kui, või lepingate puhul, mis on pikemad kui 10-12 kuud, sest et turg on nii volatiilne, nii muutuv ja see indekseerimine aitab lahendada erinevaid võimalike probleeme, et projekt saaks hästi rakendatud. Tihedam koostöö, seda ootavad mõlemad osapooled. Meie ootame seda oma turuosaliste, et nad oleksid meile lähemal, et nad aitaksid meil lahendada võimalikud probleeme ning seda ootavad meilt ka mitmed partnerid. Mida oleme veel? Me veel oma partneritega vesteldes teada saanud. Tehnilised nõuded. Siis viis, kuidas me praegu asju teeme, kuidas me nõuetega toimetame. Kas me peaksime lähenemist muuta? Näiteks, kui me teeme spetsiifiliselt etappide kiireldamised, kas me peaksime seda tegema edasi nii nüansirikkalt, üksikasjalikult või üldisemalt? Tuleks vaadelda, et kuidas olla paindlik oma partnerite jaoks, et saaks rakendada võimalikult häid tehnilisi lahendusi, et saaks meile pakkuda võimalikult head väärtust ja see läbi vähendada võimalike muutusi erinevaid nõude hüvitisi. Siis aga riskide maandamine. Peame ka sellega tegelema teistmoodi kui varasemalt. Ning enne pakuti välja siis sellised liidu lepingute tegemine. See oleks siis selline ühendatud või ühine meeskonna töö. Ning oleme saanud tagasi seda, et nii oma tarnijaturult kui partneritelt, et kiirendada projektil elluviimist läbi selle, et meil oleks ühised meeskonnad. Turult oleme kuulnud, teie seal väljas olete öelnud meile ka, et te ootate kliendipoolset suuremat tuge, et hakkama saada erinevate väljakutsetega, näiteks vahendades sidusgruppide arutelusid. Vahel on tegu näiteks kahe sidusrühmaga. Siin tuleb
tuleks hinnata, kuidas seda kõige paremini läbi viia. On näiteid sellest, kuidas vahel on need arutelud väga olulised meie jaoks, rääkida siis lepingu osalistega, turu osalistega. Rääkides sellest, et kuidas praktiliselt need asju ellu viia. Ja seda tuleks teha enne, kui me hakkame hanke nõudeid täpsustama. Näiteks, võib-olla arvame, et tekib erinevaid probleeme. Kui te räägime lepingu läbirääkimiste ajal, ja teeme tihedat koostööd ning arutame nende väljakutsete üle, siis tihti leiame väljapääsu. Ja kui ei, siis võib see olla probleem. Ja see on üks hea asi, et kuidas siis koos ühiselt nende väljakutsetega toimib olla. Lähen ligipääsetavus. Need on kõik sellised seotud asjad. Me saame aru, et kui meil on optimaalne ligipääs ja mõtleme selle peale juba ette ja mõtleme ka sellele, et materjalid oleks võimalikult kohaliku päritolu. See on oluline eriti kohalikele. Kohalikud ettevõtted saavad sellest tihti väga hästi aru, sest nemad töötavad igapäevaselt kohalike materjalidega erinevate projektide kallal. Ja koos saame jõuda hea aru saama nii, kuidas nende väljakutsetega rinda pista. Kuidas? No näiteks meil on erinevad metsapiirkonnad, kus on vähe ligipääsed punkte. Et kuidas sellega teemtule? Mida saab praegu ettevõtta? Mis on meile abiks 2 aasta pärast. Lisaks sellele, materjalite kättesaadavus muutub projekti käigus. Baltikumis on mitmeid infrastruktuuri projekte praegu. Kättesaadavus muutub. On mõnikaid piiranguid, mis on loodud näiteks seoses kohalike elanikega, sellega, et neid mitte häirida. Koostöötades, tees koostööd, saame me aru, mis hulgas meil on puhvrit, mis ligipääsuteed meil on võimalik rajada. Ja ligipääsupunkte. Ja vaadata, et meil oleks piisavalt materjale, masinaid ja tööjõudu, et sellest projektist saaks üks edukas projekt. Hetkel viime me läbi ka erinevaid arutelusid tarnijaturuga. Kui on tarnijaid, kes tahaks meile ka sisendit anda, palun võtke meiega ühendust, see oleks meie jaoks väga rõõmustav. Võtke meiega ühendust näiteks e-mailitsi või läbi projekti veebilehe või läbi LinkedIn, ükskõik, kuidas te see lihtsate. Üks oluline asi veel. Tihti küsitakse meilt, eriti just küsivad seda rahvusvahelised ettevõtted. Miks peaks keegi tahtma tulla Baltikumi? Miks peaks tahtma ettevõtte, kes tegutab mujal siia tulla? Mis on teie jätkusuutlikus? On täiesti arusaadav küsimus. Kui me mõtleme, enne Rail Balticat ei ole Baltikumis olnud mitte ühtegi kiirrongi projekti. Ning selle projekti puhul on oluline mõelda, kuidas luua turg, kui me asjaga edasi liigume. Ja see on üks väljakutse. Kuid Rail Baltica on nii suur projekt, et selle elujäämise ajal pakub see sellist jätkuvust ja piisavalt tööd ettevõtetele, kes tahavad siia tulla. Rääkides jätku, on veel palju erinevaid algatusi või motivatsiooni. Ja
Ja on veel erinevaid võimalusi, et näiteks ka olemasolevad raudtejaamad muuta ka 1435 millimeetriga sobivateks. Nii et ja on põhjust siia tulla, on põhjust osaleda. Oleme väga avatud teile, tarnijatele. Ja võtame arvesse erinevaid sisendeid, teabeid, hulki, mis me teilt saame. Nii et kokkuvõtteks, mida me peame tegema, et edasi liikuda ja mida me teeme? Me vaatleme projektinõudeid, me vaatame keskkonda, milles me oleme, vaatame, mida me peame pakkuma, siis vaatame, mida saab turg pakkuda, mis on lahendused, mis on või probleemid ja riskid ja siis paneme need kõik ühte punti, seome selle kokku selliseks strateegilisteks ja taktikalisteks küsimusteks. Vahel me isegi ei muuda kogu seda punti seoses lepinguga. Aga küsimus on ikkagi, kuidas seda pakendada, mis indekseerimissüsteemi tuleks rakendada, sest siin ei ole ka sellist ühtset lähenemist. Kui tihti peaks tegema makseid, mille peaks tegema ettemakse ja nii edasi. Kõiki neid asju tuleb vaadelda ja kokku siduda, vaadelda seda ühe pildina. Ja pärast seda siis teie auruga edasi. Suur tänu teile.